Къонахчунан хьесапах дош эр вай. Уггаре халаниг лерина нохчаша кху дуьнен чохь къонах хилла чекхваларца дерг. Къонах хуьлуш вац мотт шера хиларх а, къонах хилалуш вац деш стаг хиларх а, къонах хилалуш вац леташ я майра хиларх а, къонах хилалуш вац шен да дика стаг хиларх а, къонах хилалуш ма вац доккхачу даржехь хиларх а, къонах хилалуш вац шен тайпа тоьлла хиларх а, къонах хилалуш вац паспорт тӀехь нохчо хиларх а, къонах хилалуш вац дас-нанас шайниг ву бахарх а, къонах хилалуш вац дегӀан онда зоьртала хиларх а, къонах хилалуш вац шен доьзалан ирсах тоам барх а, къонах хилалуш вац даьхнийн хьал, нахарчаш, ахча туркойн дош ду, стеган дукха хиларх а. Ийман, гӀиллакх, собар, тешам, комаьршо, оьздалла, доьналла, къинхетам, яхь, сий, хьуьнар, ларам, марзо олу бӀогӀий цу стеган цӀийца, дегӀаца, дахаран аматех гуш дацахь, стагах цкъа а къонах хилла дуьне дац хӀара нохчийн бӀаьргаш чохь. Къонах хила атта делхьара ма, ледара а, саьхьара а, эхь доцу а еса тотакхаш кӀезиг хир яра кху дуьнен чохь. Бакъ йолу вай къонахчалла гучуйолуш ю хало тӀехӀоьттинчу меттехь, хало йолчу муьрехь, гӀийлачуьнга хьажарехь, арара чу веанчу мостагӀчунна дуьхьал хӀоттарехь, бехказлон деса хабарш юьстах а ца вуьйлуш. Коьртачех лаьрра вай дайша иштта, къонахчун шен са долуш, забар я доьналла кхачарца. Шегарчу халонна ша вохар ца гойтуш, шена тӀехӀиттинчарна шегара бала байбеш. ХӀара вай къоман лаккхарчу кхетаман киртигаш евзаш яц кху пис доьллачу дуьненан къаьмнашна. Цундела хӀара вай сийлахь хаза долу баххаш лардар тӀехь ду массо а кӀантана а, йоӀанна а, къаьсттина вай орамаш цоьстуш, вай мостагӀаш малдинчу кху тӀаьхьарчу заман чохь. ГӀо орца массаьргара цхьабосса оьшу, кхунна декхар вай массо а цхьатерра хиларе терра. Иштта вай дайша хьекъалчех дитинарг тӀетухур ду вай дерзош. Да ца вилхинчу докъах нах ца белхина. Аьрсбин Абу-Бакар.